Untuk Spino unboxing lampu strip buat hiasin kamar ya. Langsung saja kita buka. Ini saya beli harganya 104 ribuan, tadi bayarnya 105 ribu. Oke, okay. Saya pesen yang paket lampu strip yang ukuran 505 3529, ini 10 meter ya. Kalau yang 5 meter itu harganya sekitar 55 ribu. Nanti kalau mau beli bisa check out di bawah deskripsi video. Kita langsung buka saja. Nah, guys. Baru tuh. Yes, kita buka. Nah, seperti ini lampunya. Langsung kita buka saja. Kita singkirkan dulu ternya. Sekarang kita buka semoga bagus. Nah, ini lampunya seperti ini ya. Nah, ini untuk dapat adaptornya. Ini sudah disambungkan penjualnya ya guys. Nah, ini adalah ini. Ini ada untuk mencerahkan, untuk meredupkan. Oke, sudah di sini semua. Kita lihat. Yes, nah seperti ini ya guys. Ini untuk nyambung lagi, untuk sambungannya. Nah, untuk layarnya seperti ini sudah dipasang sama penjualnya. Ini yang waterproof, ini ada apanya, pelindungnya ya. Untuk membuka ini cukup dibuka saja. Ini sederhana ya guys ya. Bentar, biasanya dibuka kayak gini cuy. Nah, ini ada lambangnya ya cuy, kecil banget ini lambangnya, kecil sekali, disesuaikan di sini. Membukanya seperti ini ya. Ini waterproof. Versi waterproof ini sudah ada lagunya. Kita pasang lagi. Ini bisa langsung disambung ke tutupan seperti itu. Nah, tutupan ini langsung di remote lewat sini. Ini untuk antenanya bisa kayak infrared ya, ini nanti di remote dipaskan di sininya. Kita langsung coba saja ya remote nya oke, nyalanya seperti ini. Ini bisa langsung di remote di ininya, infrared nya oke. Ini jadi ternyata ini tadi ada sedikit ini ya, ini apa ini. Nah, ini kayak kertas gini diselipkan biar ini baterainya tidak konslet ya. Oke, ini langsung bisa dimatikan. Nah, dipencet hidupkan. Ini untuk mudah untuk, nah ini untuk meredupkan ya, redup agak tinggi. Ini untuk mengganti warna-warnanya. Ini untuk ini, nah ini merah, nah hijau, biru, merah, ada agak ada selang-seling gitu ya guys ya.
Estetik banget ini guys, nah di kamar saya guys ya. Oke. Oke, kita matikan saja guys ya. Oke, sip. Nah, itu saja sedikit reviewnya.